Татшӧмыс Мордовияын некор на эз вӧвлы. Том йӧзлы сиӧм аслыспӧлӧс и не нармонь вермасьӧм мича да енбиа нывъяс костын нуӧдіс мокша нывбабаяслӧн «Юрхтава» ассоциация. Куим тӧлысь чӧж жюри уджаліс вермасьысьяскӧд, эрзя да мокша кывъя нывъяскӧд. Медводдза тшупӧдын нывъяс ыстісны да петкӧдлісны видеовизиткаяс. Сёрӧнджык пырӧдчисны мастер-классъясӧ. Йӧктӧм, сценическӧй сёрни, национальнӧй костюмлӧн дизайн. И со финал. Петісны 18 арӧссянь 35 арӧсӧдз 13 том ныв. Они очень старательные, все очень красивые, очень талантливые. Нывъяс зэв сьӧлӧмсянь зільӧны, зэв мичаӧсь да енбиаӧсь. Ме кута лача, мый тайӧ вермасьӧмыс мунас оз сӧмын таво, но и лоас локтан воясӧ. Мед унджык мокша да эрзя нывъяс пырӧдчасны. Медшӧрыс донъялӧмын чужан кыв тӧдӧм, ас культура радейтӧм. Бӧръя турас нывъяслы коліс висьтавны ас йылысь да петкӧдлыны творчествоа номер. И дерт жӧ, дефиле. Мича сцена вывті ветлӧдлӧм. Быдӧн нывъяс пиысь пуктіс вермасьӧмӧ ассьыс став кужӧмлунсӧ. Вообще был супер, весел, новый опыт. Ставыс супер, гажа, выль опыт. Сёрнитам интереснӧй йӧзкӧд. И талун ми ставӧн зэв бур ловруаӧсь, виччысям финал. И абу весиг окота тӧдмавны, коді вермас, а кӧсйыссьӧ ачымӧс петкӧдлыны и мукӧдъяс вылӧ видзӧдлыны. Настроение у меня прекрасное. Менам зэв бур сьӧлӧмкылӧмъяс, татшӧмыс талун, чайта да, быдӧнлӧн. Уналӧн вежӧрӧ мӧрчанторйыс тырмӧ, и менам тшӧтш. Положительный настрой вокруг, девочки, все друг друга поддерживают. Гӧгӧр нывъяс ӧта-мӧдныслы отсасьӧны, ми ставӧн ёртасям. Видзӧдысьяс зэв шоныда вочаалісны мича нывъясӧс, налӧн нюмъяс, сьӧлӧмӧн сетчӧм да енбиалун быдӧнлы воис сьӧлӧм вылас. Красота спасет мир, безусловно. И именно красота делает нас добрее. Мичлун мездас мир, и буретш мичлун вӧчӧ миянӧс бурджыкӧн. Ме виччыся ыджыд гаж, аньяслӧн мичлунлысь гаж. И зэв бур, мый талун тайӧ рыт вылас эм и национальнӧй юкӧн. Та вӧсна тані аслыспӧлӧс ру. Ми ставӧн зэв ёна радейтам ассьыным чужан мунымӧс, Мордовия. Донъялысьяслӧн помшуӧм бӧрын медводдза места вичмис Москваса «Эряма» котырын сьылысь Мария Шумкиналы. А гран-при босьтіс Мордовияса вужвойтыр драма театрын ворсысь артистка Кристина Масенина. Спасибо организаторам этого конкурса. Кӧсъя шуны зэв ыджыд аттьӧ тайӧ венласьӧмсӧ котыртысьясыслы. Ме висьтавлі нин, мый тайӧ театрын уджала куим во. И артмис сідз, мый стӧч кык во сайын ме ворси тайӧ сцена вылын ассьым ыджыд спектакль. Ме чайта, мый сцена меным отсаліс. Козинъястӧг некод эз коль, быдӧнлы вичмисны дипломъяс да казьтывлана козинъяс.